Polisi kumangochi amanga nzimayi wa zaka 34 dzina lake Sarah Gerard. Ana Sarah Gerard anapereka ngongole kwa nzimayi nzako. Iwo wati ntchito yawo ndiopereka ngongole. Amacha kuti alon shaki aja amapereka ngongole mwakatapira kuti munthu ukadzabweza uzabweza so percentage yake on top. Nzimayi anabwereka ndama anabwereka 50,000 kwacha. Anabweza nthawi isanathe. Koma anabweza 55,000 kwacha pamatsala pamapereka 20,000 ndingwiriza malinga ndingwirizano wawo ndipo ndi uyu wakanika upereka munthawi yake 20,000 yosala ija Sarah Gerard ajanyamuka kupita kumene kucho kalanda katundu adalanda katundu komanso alanda mwana wa zaka 4 mwanayo alinda albinism ine yandizula mzimu mazizi wankalije yodi wewe kumva usamvetsa kuti chani ino 20,000 kwacha akalande mwana palibe